Okwironera asorobochirwa Job Mange kurwase county ya Nyamira ekiramurikira mang'ana siasa ase ward ya township tetunyororobochirwa senchira yobwikirano. Rituko lya rero siasa che ward ya township nigo chabetanse asabarwaniriri bekirogo kyobo MCA babeka masakara ase kyombegetenenerete obochorine chimbebe IEBC. Ward ya township nero ebwatamagacho amanene ye county ya Nyamira nebinto ebinge byeng'encho. Yo mwana inchi we ward ya town ye. Enga kino yokori yomurai tari yokori yomuntu toko egasi. Egati abali bancherwa Gabriel Amenya gwetera Wiper, Duke Masira ODM, Tomo Indi Independent, Obed Mumanyi gwetera DAP Kenya. Gabriel Amenya nasa amenyi be county Nyamira bateme oborai bwabaga kabako ngire asoborai. Gaturi yomuntu kongire nendo muntu isanekire. Torwe para tokorera abantu egasi. Toros chipara tori yamacha tote bichigabane chigo chanki bagwente gokora. Ntokobera na orobo esokwiba chibase chi ward. Ekene kindate yabantu bamintu n'abantu be place n'abatebirimbya mono sana. Obedi Mumanyi natebana chikobeka ensemo y'omusara oyo bw'emiti etatu elinde gokonya abana bataka ase chisemi. Nyetatu ero nkobeka ndo mushara one kando ntebo yoro no mushara ngochikokonya abana funzi abaito kera abana mbaroro bakore class 8 batarajo in chiskuru na boko make sure abana abaito bazoere chiskuru bache gotokonya in the next future. Tomo Indi narwa eira gokonya aboncherere be ward ya township na kurwanira abamenyi be county ya Nyamira. Mondigeri chikura and I promise the residents of Nyamira tinko ba ready down ekere morangira assembly rogoraria. Duke Masira nasaba abamenyi komochora sentunda ya kabere asasa barai gokora siasa cyomorembe. So nabonta geteko boli bono nga Nyasaye ganchire tu abere cleared tigatosoke turi gichikura no morembe turi gichikura no bwanchani onde taramo onde gagoita na gento kyaye onde tachweli no nyene posta y'omuntu. Bono nigo ekebarwa kerasa amenyi be ward ya township gochora omurai orachikoreta amagenderero nogonchoreria kurwase county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.